Cuimhnichibh gur e latha... Tha na camarathan againne a' leantainn bliadhna sgoile an seo aig Sgoil Taobh na Cloiche. Tha sinn an dùil sealladh àraid fhaighinn air mar a tha sgoil ga ruith. Siuthad. Siuthad a-steach leibh. A' bruidhinn air àraid, seo an t-àm as trainge dhen latha aig Kirsty a' Lollipop. Madainn mhath, sin sibh, sin sibh. Sin thu, Dhaibhidh, ionnsaich tòrr an-diugh agus cuimhnich, cumaidh Kirsty ceart sibh. Daibhidh a tha siud, balach cho socair agus còir. Ach a mhàthair, Rita, chan fhaca tu riamh tè cho luath air an rathad. Ò, seo i. Seall oirre a' tighinn aig peilear a beatha. Chan eil i ach a' dol dhan bhùth, 's tha i a' dol fada ro luath. Bidh i air ais ann an 23 mionaidean. Agus an uair sin, an uair sin cuiridh Kirsty ceart i. Madainn mhath dhuibh. Beagan rianachd an toiseach an-diugh. Ge bith cò tha glasa dorsan nan taighean beaga air an dàrna làr, feumaidh seo sguideadh. Tha mi cinnteach gum bi fios agaibh uile gun e latha cudromach a th' ann an-diugh. Latha sàbhailteachd rathaid agus latha sàbhailteachd teine. 'S e Kirsty agus Danny a bhios a' lìbhrigeadh an latha seo, 's tha mi cinnteach gum bi sibh uile taiceil. Madainn mhath dhuibh. Teintean. Tha iad blàth, tha iad feumail, ach tha iad cunnartach. Feumaidh sinn uile a bhith eòlach air dè nì sinn ma bhios teine ann. Tha mi an-dràsta a' dèanamh cinnteach gu bheil na h-uidheaman-smàlaidh a tha seo ag obair. Aye. Tha am fear sin ag obair glè mhath. Seo i a' tighinn a-rithist. Rush Hour Rita i fhèin. Ù! Agam! Ò, hi, a Kirsty. Cha dèan i siud ann an cabhag a-rithist. Air latha sàbhailteachd rathaid agus latha sàbhailteachd teine, chan eil duine sàbhailte. Seo sinn ma-thà, tha mi a-nis a' dol a dhèanamh deuchainn air siostam rabhaidh teine na sgoile. Tha e cudromach gum bi na sgoilearan agus an luchd-teagaisg a' fàgail na sgoile gu socair agus gu rianail. Teine! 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 Siuthadaibh! Socair a-nis, sin thu. Gabhaibh ur socair. Fhios agam mar a tha seo ag obrachadh a-nis. Sin sibh. Math dha-rìribh. Sin thu fhèin, sin thu fhèin, a dhuine. Socair! Èistibh ri socair! Thusa! Nas luaithe, greas ort! Càit idir a bheil Mrs Fullerton? Greas ort! Gu sgiobalta a-nis, air ais gu clas. 'S math a rinn sibh, 's math a rinn sibh. Fois aig Sgoil Taobh na Cloiche mu dheireadh thall. Uill, do chuid. A Chirsty, ciamar a tha dol dhan latha agad? Chan eil idir airson an fhìrinn innse. Tha mi air a bhith a' toirt seachad stickers is eile, ach tha mi airson atharraichean nas motha a dhèanamh. Dè seòrsa atharraichean? Tha mi ag iarraidh barrachd àiteachan sàbhailte air an rathad airson 's gum faigh na sgoilearan tarsainn. Zebra crossings, pelican crossings, toucan crossings, puffin crossing, level crossing, double crossing, criss crossing. Duilich, a Chirsty, ach tha airgead gu math gann. Na gabh thusa dragh. Tha mi air beagan airgid a thoirt bho bhuidseadan science, matamataig agus Roinn na Gàidhlig. Bidh gu leòr agam. Ceau. Nuair a thig e gu teine, feumaidh tu bhith deiseil aig àm sam bith. Feumaidh dùil a bhith agad ris aig àm sam bith. Gu dearbh, cha bhi dùil agad ris a seo. Dà rabhadh-teine taobh a-staigh uair a thìde. Chan e rabhadh-teine a-mhàin a tha a' toirt ceann goirt do Mhaighstir MacColl. Èist rium, MacColl, tha gu leòr rùm agus airgid airson na crossings a tha seo. Zebra an sin, toucan an sin, camaran an siud agus an seo. Fàsaidh mise crois an leasa mura toir thu seo dhomh. Teine! Obraichidh e! A Chirsty, feumaidh seo feitheamh an-dràsta. Agus tha mi an dùil speed trap a chur an siud agus an seo agus casg-astar de 2 mhìle san uair a chur an seo. Feumaidh mise falbh. MacColl! Chan eil còir agaibhse rud sam bith ach sibh fhèin a thoirt leibh. Dà rabhadh-teine san aon latha, a bheil thusa às do chiall, a Dhanaidh? Nise, Miss Sharp, tha seo cudromach. Chan eil e cudromach. An rud a tha cudromach, 's e a bhith ag ullachadh airson an ròid, agus chan eil sinn a' faighinn an cothrom leis an amaideas agadsa. Amaideas? Thuirt Maighstir MacColl gun robh còir aig a h-uile duine a bhith taiceil. Uill, thalla 's innis sin dha Maighstir MacFhraing, oir cha do ghluais a' chlas aigesan fiù 's airson a' chiad rabhaidh. A bheil thu ceart gu leòr, a Bheatrice? 'S e Miss Sharp a th' ann, agus Danny tha siud. Bruidhnidh mi ris. Uill, siuthad ma-thà, dèan e. Ceart ma-thà, tha ceart cho math againn gluasad. Rabhadh-teine ann! Gluisibh! A-mach à gràs na h-èigh! Gluais! Rabhadh-teine! Sin sinn, ma-thà, air ais chun nan clasaichean agaibh, siuthadaibh, siuthadaibh uile. Gu sgiobalta a-nis. Danny a tha siud, a' milleadh an latha agamsa leis na rabhaidhean-teine aige. Agus Maighstir MacColl. Uill, tha airgead gu math gann, a Chirsty. Seallaidh seo dhut, a Dhanny. Chan fhaigh thu ro fhada leis a seo a-nise. Tha na sgoilearan air an t-slighe a dhèanamh air ais gu na clasaichean aca, ach tha Maighstir MacFhraing fhathast a' faireachdainn an teas. A Mhaighstir MhicFhraing, ciamar a tha sinn ag ràdh rabhadh-teine ann am Fraingis? Nuair a bha mise ann am Paris, bhiodh iad ag ràdh nach e balla a bh' ann ach saoghal dheth fhèin. Ciamar a chanas sibh tha teine ann ann am Fraingis? Bhuannaich an Fhraing Cupa na Cruinne ann an 98 agus a-rithist ann an 2018. Sin sibh fhèin, a chloinn, chì mi sibh uile a-màireach. Thoiribh an aire, dèanaibh dhaibh i, tìoraidh. Cò ghlas mo chàr? Rudeigin. Feasgar math dhuibh. Feasgar math dhuibh. Agus cuimhnichibh, cumaidh Kirsty ceart sibh. An ath thuras air An Sgoil. An do dh'inns mi dhut gu bheil cèic teòclaid ann an seòmar an luchd-teagaisg?